Comrades, mundilole kuti ndingofotokozera mwachangu kuti kodi Mtoliro app ikumagwira ntchito bwanji. Tikakatsakula ndipo tikafika pamenepa, tikumayika phone number yathu yoyamba ndi 265, kenako tiyika pini kapena password imene timatumiza kudzera SMS. Tikamaliza tipanga login, ndikuti talowa. Tikalowa chonchija, uyu muona kuti uyu ndi lead monitor wa pa center Mkukula FP School. Ndiye kuti ngati ndifuna kutumiza ma results apa station, tibwera pamusipa, tisankha station. Apa muone kuti kulemba submitted, submitted, station 3 submitted, station 1 submitted. Ndiye kuti ineyo ndimayesera nthawi inake ndipo ma results anapita. Ndiye mwachitsanzo tiyerekeze kuti lead monitor akufuna kulowetsa ma results a station 5. Akatero, apo muona kuti imulola tsopano kuti apange enter results for station 5. Akafika apa, tisachedwe, tingodinanso batani la enter results for station 5. Tikafika pano, choyambirira jambulani tally sheet. Ndikuti muzakhala kuti kamwayika pa tebulo, kamwayika pansi, kamwayika pati, ijambuleni. Ndikuti kamera yanu idzakufunsani pa fonipo kuti muyilole kuti ijambule chithunzi. Inu mukatero, jambulani tally sheet. Kenako mupanga pochongapa kapena okay kapena china chilichonse chimene chimabwera chizindikiro pa foni panopo kusonyeza kuvomereza ntchito imene mukupangayo. Ndiye kuti tikapanga pochongapa, kenako ikumakufunsa kuti upange crop, kuchepetsa mulitali ndi mulifupi. Ndi tikafuna kupanga crop, timangokoka titi timaujenera mbaliti. Cholinga chake, tilekeze umene umajambula, unajambula ndi zina zosakhala bwino, sofuna kuti zioneke nawo, ndi ntchito ya cropping. Ukamaliza kupanga crop, basitu, tipanga done kaya kapena okay kapena kochonga kaja, kutengera ndi foni. Kenako tally sheet yanu inobwerapo. Tikamaliza pamenepo, basitu, kenako nkutani? Tiyamba kulowetsa ma figure. Total ballot papers received 10 tk 900, number of unused ballot papers 10 tk 100, number of cancelled 10 tk 0, total number of voters marked as voted mu voters roll muja, ndiye kuti amenewa akhale 800. Nanga ma ballot paper amene apezeka mu ballot box, tiye tiyikeni chani? 800. Kenako tiyamboyika chani? Ma mavoti amene apeza pa candidate. Kuti tichite changu, enawo mundilole ndingoyika ma zero. Dr Lazar apatse 800, enawo angodya ma zero okhaokha basi. Kenako tifika pa total number of valid votes, tiye tiyike 800. Kenako total number of null and void votes, tiye tiyike 0. Tikatero tamaliza akulowetsa ma figure. Chimene chatsala nkuti tsopano titumize zotsatirazi ku tally center. Ndikuti tidina batani limeneli. Mukadina batani limeneyi, imakufunsa kuti iweyo udzifunse kuti kodi zimene walowetsazo nzolondola kapena ayi. Ngati ukuona kuti pena pake walakwitsa, ndikuti upanga cancel nkupita ukakonza pamene walakwitsapo. Koma ngati ukuona kuti chilichonse chili bwinobwino, ndiye upanga chani? Proceed. Ndikuti when you click proceed, muona kuti ma results apita. Ndabwerera pa window yoyambirira ija ndipo timatumiza kuti imene chani, station chani, ikuyenera kutionetsa kuti chani? Muona kuti tsopano pano pakwana atatu, kuti station 1 yatumiza, station 3 yatumiza, station 5 yatumiza. Ndipo ukasankha station imene yatumiza kale, tileze ka 5, muona kuti apa sikulola kuti utumizenso. Tsono umu ndi mmene ma lead monitor azidzatumizira zotsatira. Koma tiyerekeze kuti lead monitor mwina foni yake inazima, sadakwanitse kutumiza zotsatira. Apa pamene ma ward coordinator azidzathandizira kutumiza chani? Ma results. Mundilole ndilowe ngati ward coordinator, ndikuonetseni kuti kodi zosiyana bwanji ndi lead monitor. Ndayikanso pin yanga, kenako ndilowe. Ndikalowa, chimene chikungosiyana pakati pa lead monitor ndi ward coordinator, ward coordinator akalowa iyeyu azitha kuona ma polling center onse amene ali mu constituency kumene akugwirako ntchito ngati ward coordinator. Muona, ndiye asadatumize zotsatira, ndikuti choyambirira akuyenera kuti adzitani? Asankhe polling center imene akufuna kutumiza zotsatira. Mwachitsanzo, afuna kutumiza zotsatira za CGJP School, ndikuti akasankha imeneyi, kenako tsopano asankhe station. Kumbukirani kuti station ina aliyonse adzawerenga zotsatira pazokha, kuwerenga bwinobwino, kumaliza. Akamaliza, kenako kupita nazo ku constituency tally center ya MEC. Ndi station ina iliyonse will be treated as a separate entity. So choyambirira ward coordinator asankha chani? Asankha polling center. Akasankha polling center, kenako asankhe chani? Station imene afuna ulowetsa. Kamalizatsa amene ali ready nthawi imene ndi a station 4, asankha station 4. Kenako tichita ngati chimodzimodzi, enter results for station 4, enter results for station 4. Tikafikapo tipanga capture tally sheet. Ndilole ndichite changu kuti ndafotokozera kale. Ikamaliza tally sheet kuyenera kuoneka umu. Kenako tiyike ma figure athu. Mwina tiyerekeze kuti analandira ballot paper 700 amene agwira ntchito, amene sanagwire ntchito tine kuti palibe, 0, cancelled iso 0. Number of voters marked as voted tiyike 700, koma pa total number of ballot papers counted from ballot box 10 tilakwitsire dala, tiyike 900. Kenako ma candidate enawanso tapatse ma 0. Dr Chakwera tapatse 900, enawanso tingowapatsa ma 0 kuti tisachedwepo. Kenako total number of valid votes cast tilakwitsirenso dala, 10 tipatse 980. Kenako total number of null and void tipange 0. Iyi ndi data imene ili yolakwika. Ndimangofuna ndikuonetseni kuti chikumachitika ndi chani. Ukafuna kutumiza, muona kuti ikubweretsera ka box kameneka kamene kakukuonetsa kuti kodi data imene ufuna kutumiza yalakwika pati ndi pati. Ndi zitengera kwa iwe kunena kuti utumizebe kapena upange cancel ndi ukayikonza data ija. So mwachitsanzo, tiyerekeze kulakwika kumene kwa data sudalakwitsa ndiwe, koma kuti alakwitsa ndi a MEC, ndi kuti ngati ward coordinator sungayikonze data, ungoyenera kuyitumiza ngati imene ilili. Ndiye tipitanso apa, ndiye kuti tingopanganso click pa submit anyway, ndiye kuti ipanga process. Ikamaliza, muona kuti ma results atani? Apita. Ikakhala kuti ma results aja apita, imabwerera apa pa screen yoyambirira ija. Ukatero ndiye kuti watani? Watumiza ma results a station imene tinasankha pa nthawi imene timatumiza ija. Tinasankha Malawi Railways Station, ndipo imeneja inali station number 4. Muona kuti ikutionetsa kuti station 4 submitted, ndipo sitingatumizenso. Ngati kufuna kutumiza ma results a station ina pa center yomwe, ndiye kuti ungopanga select, kenako tipitilira ngati mene timapangira. Umutu ndi mene Mtoliro App ikugwira ntchito. Ndikukhulupirira kuti tonse tamvetsetsa ndipo tikakwanitsa kugwiritsa ntchito tsiku la chisankho. Zikomo kwambiri.